Кыһыл Сулус хаһаайыстыбаҕа саҥа эт боруодатын таһаараллар. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хорообут нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын учуонайдара симменталь боруодалаах сүөһүнү буоһатан бизон буккаастаах төрүөх ыллылар. Канадаттан кэлбит кыыл ахсаанын элбэтэр уонна саҥа эт боруодатын таһаарар соруктаах бырайыак былырыыҥҥыттан саҕаламмыт. Сиһилии кэлэр матырыйаалтан билсиҥ. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун учуонайдара итиэннэ Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министерствотын тутаах специалистара Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын уонна животноводство институтун кытта кэпсэтиһэн, Канадаттан аҕалыллыбыт бизоннары ахсааннарын элбэтэр итиэннэ саҥа эт боруодатын таһаарар сыалтан өссө ааспыт 2013 сыллаахтан бу бырайыагы саҕалаабыттар. Ыытыллар үлэ инникилээҕин өйөөн Хорообут нэһилиэгин Кыһыл Сулус хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ саҥа бырайыакка биир бастакынан үлэлэспиттэр. Идеябит оттон Бу бизонтан ынахтан биһи гибрид ыламмыт эт боруоданы таһаарыахтаахпыт диэн. Уонна бу эт боруода хотоҥҥо улаханын наадыйа уохтаах. Бизон курдук таһырдьа кыстаан, сылгы курдук хаары хаһан бэйэтэ аһылыгын булунан арыычча экономически өттүнэн ороскуота аҕыйах буолуон наада диэн оннук идеялаах этибит эбит. Быйылгы сылга уоппут ыытыы түмүгэр Кыһыл Сулус хаһаайыстыбатыгар симменталь боруода сүөһүлэргэ искусственнай буоһатыы түмүгэр бизон төрүөҕүн уонча ньирэйи ылбыттар. Көрдөххө ньирэйдэр биһиги сөхтүбүт. Пока ынах сүөһү туга баһыйбыт курдук. Өҥнөрө өҥнөрүнэн бастакы дьүһүннэрин охтуулаатын истэхтэринэ биллэн турар бизоннар дьүһүннэрэ кинилэр туохтара конституциялара уопсай туохтара дьүһүннэрэ бодолоро уларыйыаҕа уонна биллэн турар кыһыҥҥы өттүгэр сааскы өттүгэр күһүҥҥү өттүгэр улахан туох диэн талымаһа суох кыыллар үөскээн тахсыахтара диэн ото сүөһүлэр үөскээн тахсыахтара диэн. Урбаанньыт Руслан Федотов научнай чинчийэр институту итиэннэ Саха Республикатын айылҕа харыстабыл министерствотын кытта бииргэ үлэлэһэн сонун бырайыагы өйүүр. Бу кэскиллээх проект диэн уонна олана в дальнейшем мин баҕанаам бу саха ынаҕын бу бизоҥҥа иисинэрэ буолар кини өссө күдьүүстээх буолар дии тоҕо диэххэ саха ынаҕа манна биһи сахабыт сирин ынаҕа уонна олана бизон кыстыы тулуйар Канада сүөдэ бу. Сахабыт сирин томороон тымныылаах кыһынын тулуйар бизон төрүөҕүн ыларга маныаха саҥа эт боруодата тахсарыгар ыытыллар үлэни сайыннаран тустаах специалистар от ыйыгар искусственнай буоһатыыны иккистээн ыытар былааннаах үлэлииллэр. Үлэ түмүгэ аны күһүн биллиэҕэ. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.